Doğal yöntemlerle bağışıklığını nasıl güçlendirebilirsin? Hastalıklar yaygınlaştığında bağışıklığını doğal yollarla desteklemen mümkün. Öncelikle C ve D vitamini açısından zengin meyve ve sebzeleri beslenmene ekle. Bol su içerek vücudunun toksinleri atmasına yardımcı ol. Yeterli uyku al çünkü bağışıklık hücreleri uykuda yenilenir. Her gün 20-30 dakika hafif egzersiz yaparak kan dolaşımını hızlandır. Stresi azaltmak için meditasyon ve nefes egzersizleri uygula. Bu tarz bilgi dolu içerikler için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.